que la science, ami, te serve d'eau lustrale. Comprends, tu seras pur. Une ardente spirale monte en cercle de plus en plus éblouissant, de la pierre insensible aux dieux nourris d'encens. Brahma, Vishnu, Siva resplendissent au fait de l'univers joyeux comme une immense fête. Brahma, Père du monde, engendrera sans fin. Je suis la vie en tous, l'âme, l'éclair divin. Puis la mort les attend, Siva devient leur maître. C'est lui qui les replonge à la source de l'être. Eh bien, l'air qui frémit, les plantes et les eaux, la race étincelante et libre des oiseaux. Le cheval plus rapide en ses galops sauvages que le vent déchaîné parmi de noirs nuages. Le rugueux éléphant, pareil au rocher brut, si beau lorsqu'il distille une sueur de rut. Les singes dans leur bois plein de miel et de baume, les démons de la nuit, les lutins, les fantômes. Les brahmanes sacrés comme les villes soudras, les célestes danseurs, les sveltes apsaras, les 7 langues d'Agni, le soleil qui s'élance sur la mer sans écueil, des cieux pleins de silence. Indra même, les dieux qui peuplent son palais, tous ces êtres ne sont que de lointains reflets, celui que ne peut atteindre nul blasphème, l'universel esprit existant par lui-même. Brahma qui, dans sa veille ardente, à large flot, épanche incessamment des âmes sans repos, et qui, par son sommeil, éteint les créatures. Siva, le maigre ascète affamé de torture, qui pour seule guirlande a des crânes humains, lui qu'on n'apaise pas en se tordant les mains. Et moi qui sur la vie aux grâces éternelles repose, en souriant, mes songeuses prunelles, semblables à la fleur dont le calice est bleu, nous sommes 3 aspects sublimes d'un seul Dieu. L'appeler Bhagavat n'est point un sacrilège. D'autres l'ont nommé Brahm, le bien, la loi, que sais-je. Prononcer tous ces mots, ce n'est qu'agiter l'air. Tu peux crier 10 ans comme un aigle de mer, en répétant les noms bénis dont on le nomme, mais son essence échappe aux paroles de l'homme. Les poètes, vaillants et saints qui l'ont chanté, durent cruellement rompre son unité. Qui pense le connaître à tout jamais l'ignore. Sa grandeur m'épouvante, et ce n'est rien encore, de vénérer en lui le moyen et le but, et tout ce qui sera comme tout ce qui fut. Sans se confondre avec aucune autre existence, partout il est présent, lui, l'unique substance. Il se prodigue à tous sans être partagé. Il ressemble au soleil qui n'a jamais changé, et qui ne s'émeut pas lorsqu'il rit aux 3 mondes, de voir ses beaux rayons déformés par les ondes. Mais, dis-tu, fallait-il que le pur Bhagavat, sortant de son repos magnifique, rêvât cet univers peuplé d'impalpables chimères, et ta bouche retient des paroles amères? Ô mon fils, s'il daigna se répandre au dehors, s'il voulut respirer en d'innombrables corps, c'est afin qu'enrichi de divines souffrances, le sage, sous le flot changeant des apparences, aperçoive son Dieu dans un transport de foi et rentre au sein de l'être en bénissant la loi.